ṣé ẹ ti wọlé àbí? Mo ti wọlé. Ọyá ẹ mọ́ pàtẹ́wọ́. Adéyínká Àyìndé ọmọ ìyá elépo lọ́jà gbangba ní lórúkọ tèmi ń jẹ́. Ẹni àfihàn yàtọ̀ sẹ́ni wọ́n ń kọ́ fún lọ́rọ̀ tèmi Adéyínká o. Sóòdì àfọ̀ mo taragba mo taragba. Mo gbàgbá lọ́wọ́ ajíṣàfihàn àgbàlá. Àṣegbangba lálágbàlá sùn tó gbégbá dání. Mo tún gbàgbá lọ́wọ́ alágbàlá ọ̀rọ̀ dìkanra. Àtìgbà tí mo gbà lọ́wọ́ alágbàlá àtàjíṣàfihàn àgbàlá. Gbogbo ẹ̀ ni mo kó wá fẹ́yìn tí a níkànnì TikTok, Facebook, Instagram àti YouTube pé kẹ́ ẹ mọ́ fi lò gbá. Torí ìdágìrì ẹlẹ́gìrì tó ṣara gírígìrì sì lè kíni gìrì tá a bá dúró tó lódùmarè gírígìrì. Tá a bá wá rẹ́ni tí ń ro bí àbíkúrú ẹ̀yin fáǹsì Adéyínká Àyìndé globally àní ṣépè àní ṣàdúrà ẹnu wa ò sì ní gbófo. Torí pé 20 báyìí lógún, ogun ni war, ogun ni medicine, òun náà ni ṣáàmù, ogun ni property, nǹkan tó gùn báyìí ló lọ́ǹgì, ogun state ńlá wá wà tá a ti ń dá bí ẹdun rọ̀ bí òwe. Ẹ̀yà tẹ́wọ́ ẹ mọ́ pàtẹ́wọ́ kẹ́ mọ́ mi lẹ́ǹgbẹ̀ pẹ̀lú mi nítorí yín náà ni ẹ̀yìn òkú báyìí ńlá jogún. Lójú ogun là á já àgùn Déyínká ogun nítorí ogún òkú sì lè dogun atógun àtògùn nítorí ogún òkú gbogbo wọn ní lanilógún ogun torógún ọdún báyìí lológun fi kógun jọ tó lógún bá kú ọ̀pọ̀lọpọ̀ ogun làwọn kẹ́ni má ní fi ń jagun làágùn. Wàhálà yín ni ọ̀pá àwọn ọ̀tá yín ẹ ṣàní kí wọ́n pa kámẹ́rà. Adéyínká Àyìndé comedy.